Welcome to today Fresh Manna. Life pass wetin eye dey see. Find meaning above the sun. Ecclesiastes 1:1 to 18. Na King David pikin Solomon, wey dey rule Jerusalem, na im write this word. Everything dey useless. This teacher say everything dey useless. Yes, everything really dey useless. Wetin people dey do dey gain from all the hard work wetin dem dey do for this world? When one generation come, this one go dey before, the one wey dey before go go. But the world no dey change. The sun dey rise up and e dey go down. Then e go hurry go another place where e go rise again. Breeze dey blow go south and north. Yes, e dey blow around like cycle. Even as water dey flow enter sea reach, the sea no dey ever full, because na from where the water dey come from, na there e dey rush go again. All these things dey tire person, and nobody fit change am or talk about am. No matter wetin we dey see and wetin we hear, our eye still wan see and our ear still wan hear more. Wetin don happen before, e go happen again. And wetin people don see before, dem go do am again. Because nothing dey new for this world. E get anything for this world wey fit make you person say, "Come see o, this one never happen before o"? But the truth be say, e don happen even before dem born us. We no dey remember wetin don happen before, and for the next generation, nobody go remember wetin don happen now. Me wey dey teach una so, I be king for Israel, and I stay for Jerusalem, and I make up my mind to search and understand everything wey people don do for this world. But I come see say God don really give us better work to do for this world. As I think about everything wey human being dey do for this world, I come see say everything dey useless. E just be like say person dey pursue breeze. Wetin bend, e no fit stay straight again, and wetin no dey, e no go fit provide am. Then I come tell myself, na me wise pass everybody and other kings dem wey dey rule for Jerusalem before me, because I get wisdom and understanding wey dem no get. So I come gree to find wetin wisdom, madness and foolishness be. But e clear say na breeze I just dey pursue, because the more I dey find out, the more the thing dey worry me well well, because plenty wisdom dey bring plenty wahala too. So the more you know, the more you go cause wahala for yourself. You ever feel say life just dey repeat itself? No matter how things dey change, e be like say the main things never really change. Na wetin Solomon dey talk for Ecclesiastes 1:1 to 18, and na im be this, and na true word still today. Life na cycle. Solomon, wey sabi pass everybody for im time, start Ecclesiastes with this talk: wetin don happen before go still happen again. Wetin people don do before, dem go still do am again. Nothing new under the sun. E look like finish, come say everything just dey go round and round. Sun go rise, sun go set. Breeze go blow come and go. River go flow enter sea, but sea no go ever full. Human being sef go want to be the same. Kingdoms go rise and fall. People go come and go. Wahala dey happen, happiness dey happen. All of them dey come and go, dey repeat itself. For this our time, everybody dey rush for new things, new phone, new fashion, new idea. But Solomon wisdom talk say most of these new things so na old things wey dem just repackage. Verse 10 talk say dem fit talk say, "See am o, this one na new thing." But e don tey, e don dey before. Na just say you never see am. Even devil no get new tricks. Na old ones im dey recycle, just change the cover. Our so-called new problems na old wahala wey dem wear new cloth. Solomon still dey talk say all our struggle and achievement go fade one day. Verse 11 say nobody dey remember people wey don die, and people wey go come sef no go remember people wey don dey before, because say human effort e no dey last. We fit try make name, but time go pass and people go forget. Wetin dey important today fit no mean anything for tomorrow. Everybody get wahala. Sometimes we dey think say our own wahala special. We wan believe say nobody pass our own. Wetin we dey pass through, nobody fit understand am. But Ecclesiastes 9:11 and Matthew 5:45 show say life wahala and blessing na everybody dey experience am. Wetin dey pain you dey pain another person. No matter wetin e be, all of us na human being. Life na the same. If nothing new dey happen, we still get hope. Yes, the only thing wey no dey change for this world na God, im love and im word. Isaiah 40 verse 8 talk say grass go wither, flower go fade, but God word no go ever fail. God love, im promise and im word no dey ever change. Everything under the sun fit change, but God dey always be the same. Solomon no write all these things make we dey sad, but make we for look up. E conclude for Ecclesiastes 12:13 to 14 say, everything wey we don suppose to hear don finish. Make you fear God and make you obey im command, Na this be the duty of every human being. Everybody, God go judge them, their every work. Even the one people wey dey hide, whether dem good o or dem bad. True meaning no dey for all of this new way or new things wey we dey chase, but for relationship with God. Na only God fit give life better meaning and make life for this world sweet. Make we learn to see life and dey life with God eye. If you dey find something wey you go really satisfy you, make you look above the sun. Look to God, look God side. Through Jesus Christ, God dey give us new life, new hope, and new heart. 2 Corinthians 5:17 talk say, if anybody dey inside Christ, na new person im be. Old life don waka, new life don show. Na only God fit break this cycle, give you better life, and make everything new. Not just for here, but for eternity, forevermore. So nothing new under the sun. Make you lead, make you come carry yourself. Make you pray, make you say, Papa God, for this world when everything just dey repeat itself, so make you help me make I make meaning for peace and hope for your side. No let me run after empty things, but to trust you and your word wey no dey ever fail. And only you na fit make things better and make things new for my life. In Jesus' name, amen. Make una follow us for our Fresh Manna channel dem. For Telegram, na Fresh Endeavor. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. Una fit email us for teamwomenoflight@outlook.com. And una fit consider to partner with us to reach more people by sharing this message for una platforms and with una contacts, or to sow a financial seed for the ministry to help us continue with the work wey we dey do so. We appreciate una generosity and una support. Una do.